ʻI te moʻuga mokomoko matalaʻa kua hola 6 afiafi leva. Ki te mamata ʻe kua foaki atu ia he fakaʻalofa. ʻI te Fepualio ʻo te taʻu pe ʻaenī kāiga neʻe fai ai leva he kiʻi folau ʻa te Talanoa ki Niu Kaletonia ʻo ʻaʻahi pea mo kumi logo ki te ʻu tamai pea mo te ʻu faʻē ʻe māʻuʻuli ai. Koia, ʻi muʻa anai ʻo hakotou mamata mai ki he felogoi ʻi te afiafi nei, ʻe au ʻuluaki fakalelei atu kia koutou ʻi te ʻaluʻaga pea mo te tauhala ʻo te tufaki atu ʻo te ʻu vaevae ʻaia, koteʻuhi ko te mahaki faigataʻa pe ʻaenī kua tau pea mo tātou ʻi te mālama ʻaenī. Mo kamata ʻaki leva ia te felogoi ʻa tātou ʻi te afiafi ʻaenī kāiga, ʻe mātou fakaafeʻi atu koutou ke koutou mamata mai ki haku feleu pea mo te tuagaʻane ʻaenī ko Mikaele Vaimuʻa Selui, ʻe feala anai ke mā vaevae pea mā palalau pea mo ia ʻi te fale tānakiʻaga koloa ʻaenī ʻo Tibau, ʻo ʻuhiga tāfito ia mo tana tāʻofi ʻe hū pea mo te maʻuli gāue ʻi te ʻu lameni ʻaenī ʻi Niu Kaletonia. Ko te kiʻi kuka leva ʻo te afiafi kāiga, te kiʻi kanu lelei ʻo te afiafi, ʻe higoa fakafalani ko te poisson papillote. Au mahalo lagi ko te ika lapahala. Ko te kuka ia ʻaia ʻe fai e te kiʻi tautehina ʻaenī ko Falakika pea mo Sinele Tokoni mai Vailala, ko te kumi logo ia ʻa te potu ʻaenī ʻo Haufetuʻu. Māvae tau. Ko te gelu kāiga neʻe mole faʻa lelei, ko te kiʻi foʻi lai pe neʻe feala ke maʻu mai mo fai ʻaki tatatou kiʻi kuka ʻo te ʻaho ʻaenī. Pea ko te fale gāue ʻaenī, ʻe ʻi ai ʻona tagata gāue kehekehe, ʻe ʻi ai ia te kau kuka pea mo te kau fai fakamatala. ʻAenī la ʻe tou fakatahi ai leva pea mo te tau tuagaʻane ʻaenī Tokoni, ko Falakika pea mo Sinele, tautehina kua fakamālō atu leva, mālō ia takolua kātaki, mālō foki pea mo te ʻofa. ʻIo foki, mālō Fetuʻu, kātaki. ʻE ʻamanaki ia te loto naʻa feala ke kolua fakamahino mai, tāfito siʻi koe Sinele, he mahino mai ia ko Falakika ia, ko ʻona pe nima ʻae gaugaue, kae ko koe Sinele ʻae fai fakamatala. Pe koteā leva la ia te kiʻi kuka ʻae ka tou teuteuʻi ʻi te ʻaho nei? ʻIo foki, ʻi te ʻaho nei tamatou fale, ʻe mātou fakahā atu leva te ika ʻe mātou kukaʻi ko te poisson papillote, ʻi te fakaʻuvea ko te ika fifi. Koteā ia te ʻu faʻahiga koga ʻe ʻaoga moʻo teuteuʻi ʻaki ia te kiʻi kuka ʻaenī? Ko te foʻi tipolo mo te foʻi ʻoniʻoni. Ko te foʻi tipolo mo te foʻi ʻoniʻoni. ʻAia pe ia, mole la he tahi ia koga ʻe ʻaoga ki ai? ʻE pea mo tana kiʻi sauce ʻe huhua ki ai ke fakamagoni, ke ʻalu tahi mo tona kai. Ka hoki teuteuʻi ko te ʻu kiʻi koga leva ʻaia ʻe kau ʻi te ʻu kiʻi ʻiloʻi ʻae mole ʻaoga ʻi tona fakahā, naʻa ʻiloʻi fulifuli. ʻIo. ʻE tou kamata ʻe fakaʻioʻio te ika. ʻE lahi ia te fakaau ʻo te taʻi meʻa kai fenei moka hoko la takotou ʻu kai foki ʻae fakaau mai ki henī pe kai loa? ʻEi, ko te ʻu kai lalahi ʻae hoki fakaau, ʻe lava ke fakaau mai he ʻu ika papillote. Kae mole ui ia ke fai tamatou ʻu menu pe ia ʻi te māhani. ʻO hagē foki la ko ʻakotou kai la ʻae tau fai henī, koteā ia te faʻahiga meʻa kai ʻae lahi tona fakaau mai ia te hahaʻi, ʻe lahi te fakaau ki te ʻu meʻa kai fakapapālagi, tāfito te kanoʻi manu, pe ʻe lahi pe ia ki te ʻu meʻa kai ʻaenī fakatātou? ʻE lahi ki te ʻu meʻa kai fakatātou. ʻO hagē la koteā? Hagē ko te ʻota ika, te kaloaʻa tona faʻahiga kukaʻi, ka maʻu mai he feke pea mātou kukaʻi. Pe ko te gaʻegaʻe, te ʻu meʻa ʻe lava ke maʻu mai ki te kai ʻae hoa mai ki ai. Koteā ia te kiʻi faʻahiga kuka ʻe feala ke tou ui ai, ʻe kotou makehe age leva koutou ʻi te ʻu fale kai ʻae, he ko te kiʻi kuka ia ʻaia ʻa te fale kai pe ia ʻaenī? Ko te kiʻi kuka pe neʻe mātou ʻiloʻi ko mātou pe ʻe fai ko te kaloaʻa, te palourde farcie, kae kua lahi pe tamatou sio kua fai mai te tahi ʻu kiʻi fale kai. Kae lahi pe la te ʻomai ʻo ui mai, ʻe kehe age pe te, kehe age pe tona fai ʻi Vailala nei. ʻOsi leva tona fakaʻioʻio, pea laku ki ai te ʻoniʻoni. Ko te taʻi kuka ʻaenī ʻe feala ia te fakaʻaogaʻi ʻo he tahi faʻahiga ika age pe ʻe gata tahi pe ia ki te ika ʻaenī ko te foʻi lai? ʻE lava pe ia ki te tahi ʻu ika, kehe pe ia ko he ika kae tapu te kavakava. ʻOsi pe ʻae leva tana kiʻi sauce ʻaenī, ko te barbecue, mo ʻona fakahuhua. ʻE feala ke ke tuku mai pē, naʻa ke tuku kātoa mai ʻosi leva foki, he tapu leva foki ia. Kaʻe feala ke ke tuku mai pē he ʻu kiʻi koga veliveli ʻe fai ʻaki ia te kiʻi sauce barbecue ʻaenī. Te sauce barbecue, ko te foʻi soio pē ia ke kula. Mo hoki lau ʻotaʻota pē ia ke laku ki loto, ke magoni. Io. Hagē ko te ʻu kiʻi, hagē la ko te moʻi persil, te ʻu kiʻi koga feiā, te meʻa ko te thym. ʻE au sio foki au ʻe toe ʻaoga leva, ʻe tatau pē leva te foʻi tipolo ia feiā ʻi te ika. ʻEi, tatau pē leva ʻe kehe pē ke magoni. Io. Kua ʻosi leva la ia. ʻE toe kofu ʻi ʻaluga pe ʻe tuku feiā pē ia? Pea ko tona leva ʻaē ʻave ki fea? Ki te gutu ʻumu ʻo taʻo. Ki hē pē, io. ʻE feala ke minuta fia ia tona tuku ʻaē ʻi te gutu ʻumu? Vaelua ʻi hola, io. Kāiga, ko ʻenī tatatou kiʻi kuka ʻi te ʻaho nei kua moho, kei toe pē leva ke ʻai ki ai tana moʻi tipolo. Pea ko ʻenī te kiʻi maionesi ke kai ʻaki te kiʻi ika pea mo te kiʻi meimei mo kiki ʻaki. Ko te kiʻi meimei fakapaku, te kano lelei age ʻosi foki la. Siʻi kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi, ko ʻenī ia te kuka ʻo totatou ʻaho kua ʻosi leva, kano lelei ʻaupito pea taulekaleka foki. Kaʻe ko au ʻe au kau ʻi te meʻa neʻe ui e te kau papalagi, il vaut mieux regarder que de toucher. À la semaine prochaine, au revoir. ʻE au ʻamanaki kāiga ke tou hiki atu pē la ʻi Vailala, fai folau atu ai he tou ʻovi ʻi te malaʻe vakalele ki Niu Kaletonia. Mai te fale tānakiʻaga koloa fakafenua Tjibaou ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ai kia koutou ʻe mamata mai ʻi te afiafi. Ko te ʻaho ʻaenī ki te hoko atu ai pē ʻo te fia ʻiloʻilo, neʻe maʻu leva he faigamālie ke fai he fetalai pea mo te tuagaʻane ʻaenī ʻe kotou mamata mai ki ai, ko Mikaele Vaimuʻa Selui. ʻUluaki pē Mikaele, kua fakaʻapaʻapa atu kia koe ʻi te afiafi nei. Mālō siʻau kātaki. Pea mālō foki pea mo tau tali fakafaigafua ia te kolekole ʻa Talanoa. ʻIo foki, mālō Malianive te ʻaluʻaga ʻo te fai ʻa tau gāue mo te moʻu tuagaʻane, mālō siʻakotou ia kātaki pea mo te maʻu ʻo te ʻaho ʻaenī ʻo te sinele. Ia muʻa anai ʻo tata hoko atu tata kiʻi palapalalau, ʻe au fia tuku atu heni he fakaʻapaʻapa ki te kāiga ʻUvea mo Kaletonia nei ʻe mamata mai kia tāua ki te ʻu fakaʻapaʻapa ʻe au fia tou atu ki te ʻu kotuga fua kavega mai te agaʻifenua ki te lotu feia ki te fakapolitike ke ʻofa te Laumālie Maʻoniʻoni ʻi te ʻaho ʻaenī ʻo tuku age he ʻu fakakaukau matuʻa fakapoto ki te hoko atu ʻo totatou maʻuli ʻi te lalolagi nei. ʻIo. ʻE feafeaʻi lelei pē ia Mikaele, ē? Sai pē. Kāiga, ko te kupu taki ʻanai ʻo te felāveʻi pe ko te felogoi ia māua tau tuagaʻane ʻo te afiafi ʻaenī ʻe fakatuha tāfito ia ki te ʻu folau gāue neʻe fakahoko mai ki Kaletonia, tāfito ʻi te ʻu lameni ʻaē foki kua tou māhani fuli pē ki ai. ʻE feala la Mikaele ke ke ia muʻa anai ʻo hau tali mai ia te ʻu fehuʻi neʻe kua fakatuha ki te tā felāveʻi, ke ke tuku nounou mai pē ia te ʻuhiga ʻo koe. ʻIo, ko au ia ko te meʻa noa, ko toku higoa ko Mikaele Felikaikai Vaimuʻa Selui. Pea ko taku ʻu mātuʻa ko te kiʻi tagata ko Alefeleto Vaimuʻa Selui neʻe ʻohoana ki Vaiala ki taku faʻē ko Malia mai te kutuga Toke. Koia ʻaē ko toku ʻaia haʻuʻaga. Pea neʻe tupu leva tana ʻomai ki heni ʻi te 1956, neʻe kua ʻi ai pē tana kiʻi fānau. Neʻe fakahigoa leva ko Malia Petelo Manufekai Vaimuʻa Selui. ʻOna ʻomai la ki Kaletonia nei, mole ʻomai nāua, ʻo hagē ko te ʻomai ʻa te kutuga ʻaē sous contrat ʻi te 1947, ʻo hoko atu mo te ʻu folau ʻaē neʻe muli mai. Neʻe ʻomai nāua, ko te haʻu ako ʻo taku kiʻi faʻē tagata, ʻaē tupu ai tana tō mai ki te fenua ʻaenī. ʻIo. Pea ʻe feala la ke ke fakamatala mai ia te ʻu ʻiloʻilo ʻe nofo mo koe mai tau ʻu kui pe ko tau ʻu mātuʻa ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu folau ʻaia ʻo te ʻu temi kua hili? Mole ko he ʻu ʻiloʻilo ke feafeaʻi kaʻe neʻe au maʻu ake te ʻu taʻi tagata ʻo te kutuga ʻo te vaega ʻaia neʻe ʻomai gāue lameni, hagē la ko Soane Manufiua Tokotu, Petelo ʻUmui, Hamo Haiu, ko Mikaele Kakahu, ko te ʻu hahaʻi ʻaia neʻe au lahilahi ake kua ʻi heni nātou, neʻe muʻamuʻa mai nātou ko te kole gāue ʻa te fenua ʻaeni, pea kae tāfito ki te ʻu hahaʻi ʻe higoa ʻi heni ko te ʻu colon, pea mo te ʻu société neʻe kua tau mai pe ki te fenua ʻaeni, hage la ko Ballande, Barrault, ko te ʻu société ʻaia mo te la Selen, pea ʻi ai mo te tahi ʻu kiʻi société Saponia, neʻe mole tou faʻa talanoa ki ai, ʻe mole, kae neʻe ʻi ai te ʻu kiʻi société ʻo te lameni neʻe kua nonofo ʻi te fenua ʻaeni. ʻAe tupu leva te tau mai ʻa taku ʻu mātuʻa, pea mo te ʻu mātuʻa ʻae muʻa atu, he neʻe fai leva te kole ʻa Kaletonia ki ʻUvea mo Futuna. Pea neʻe ko motu pe ʻe lua neʻe kei ʻāteaina, ko ʻUvea mo Futuna, pea mo Tahisi. ʻO ʻaumai leva te ʻuluaki vaega ʻUvea ʻo ʻave ki Vanuatu ki te gāue ʻae ʻo higoa ko te copra, ko te saliniu. Pea tuku mai tahi vaega ki Numea nei ʻi te fakafelogoi ʻa Kaletonia pea mo te puleʻaga ʻaliki ʻa tātou ʻi ʻUvea, ke tuku mai he kau gāue. ʻAe tupu ai la te ʻōmai ʻa te kau ʻUvea mo Futuna ʻo fai tanatou gāue ʻi kumi gāue ʻi heni ʻi Kaletonia nei. Ko te tahi koga ʻe au manatu ki ai, neʻe tonu ke tou fakasiosio ki ai, neʻe ko te ʻu folau ʻaia ʻi te temi ʻaia, neʻe fai ʻi te meʻa ʻaeni ʻe ui fakafalani ʻi te contexte ʻo te socio-économique, te ʻu fenua ʻaeni ʻi tuʻa puleʻaga neʻe ko te ʻu fenua neʻe maʻu koloa, hage la Kaletonia, ko te nikele, ko te kolomu, ko te cobalt, ko te ʻu meʻa feia. Pea neʻe kumi mai leva te hahaʻi gāue mai tuʻa. Pea ʻe tō mai te kau ʻUvea mo te kau Futuna, ko te fetogi ʻo te kau Tonkinois, ko te kutuga mai Savane, neʻe ʻosi hili contrat nātou, pea neʻe fakalogo nātou neʻe puleʻaga Hollandais nātou, neʻe puleʻaga ki Hollande. Koia la neʻe tō mai ia ʻUvea mo Futuna ki heni ʻo fetogi te kau gāue ʻaia. Neʻe mahino mai ʻi te tau ʻuluaki fakamatala foki, neʻe maʻu ia tou faigamālie ke ke palapalalau mo te kau ʻUvea ʻae neʻe ʻuluaki folau mai ki heni. Hage la ko Petelo Umui, Kakahu pea mo Ihiatu Kui, ʻe feala la ke ke fakahā mai ia te ʻu maʻu ʻa nātou neʻe nātou tuku atu kia koe? Io, neʻe ko taku maʻu ake ʻa te ʻu hahaʻi ʻaia, ʻe tonu ke tou vakaʻi te koga neʻe mātou felāveʻi ai, neʻe ko te kumikumi pe ʻo te fepuipuiʻaki ʻa te ʻu hahaʻi ʻaia, ʻi te ʻu ʻaho ʻae mole gāue ai, pea nātou fakatahitahi ki te ʻu ʻapi mo ʻanatou kiʻi famili. ʻAe tupu ai la taku felāveʻi mo te ʻu hahaʻi ʻaia, ʻo neʻe ko taku sio ʻaʻaku tamasiʻi ʻi te temi ʻaia neʻe au sio neʻe ko te maʻuli neʻe fīmālie pe, neʻe maʻu pe te kai pea neʻe ko te ʻu faigataʻaʻia neʻe tau mo nātou ʻi te temi ʻaia. Ko te ʻu faigataʻa ʻae ʻo ʻuhiga mo te lea, neʻe ko te ʻuluaki A ʻaia neʻe na pupunu te maʻuli fakasosiale mo te ʻu lanu ʻae, he neʻe mole popoto nātou ʻi te fakafalani. ʻEi foki. Pea neʻe lelei pe he neʻe ʻi ai te tagata ʻe au mālama veliveli pe ki ai, he neʻe ko taku kei ʻalu ake taku magafaoa ki te fenua ʻaeni, neʻe au logo ki tona higoa, pea neʻe au sio tuʻa tahi ki ai, pe tuʻa lua, neʻe ko te tagata ko Peliala, Emmanuel, Manuel Peliala. Neʻe au siosio pe ki tana ʻu fofoga, pea neʻe au logo ki te ʻu fakamatala ʻi te ʻuhiga mo te tagata ʻaia, tana faigaʻi pe ki te ʻu famili ʻo ʻUvea mo Futuna. Kaʻe ko te tagata tafito ʻae neʻe tufuga ki te communauté ʻa tatou ʻi Kaletonia nei, ko Patele Sagato. Io. Ko Patele Sagato ʻae neʻe na haga leva ʻo fakatuʻutuʻu te fakaʻaluʻalu ʻo te maʻuli ʻo te kau ʻUvea ʻi heni. Pea neʻe ʻalu atu ki ʻUvea ʻo fakahoko atu ki te hau ke tuku mai he fakagafua ke faifaitaki te maʻuli ʻo ʻUvea nei ki ʻUvea. Ko te ʻu temi ʻaia neʻe ko Patele Sagato. Pea hoa mai leva, haʻu leva tona tokoni, ʻe higoa ia te kau ʻUvea te patele ʻaia ko patele Makai. Neʻe ko te patele ʻaia neʻe tokoni lahi kia patele Sagato ki te fakaʻaluʻalu ʻo te maʻuli fakasosiale ʻa te kau ʻUvea ʻi heni, pea mo te fakaʻekonomika, kaʻe tafito pe foki ki te lotu. Ko te kiʻi koga neʻe au mahalo neʻe na haga ʻo puke mai ʻUvea, pe neʻe na faitaki ki te fai ʻa ʻUvea. Ko tamatou maʻuli ʻae kei matou liliki heni Malia Nive, ka hola 4, mole kei he tahi ʻe taka ʻi te ala. Io. Ko te tapu ʻaia ʻa matou he fakalaka pe patele, ko te ʻu tamaliki ʻae na maʻu ʻi te ala, lalava. Tamaliki ʻUvea, pea mo Futuna. Tamaliki ʻUvea. He ko te ʻu temi ʻaia ʻo te, he higoa ʻae matou mahani pe ki ai ko te temi inu ti. Pea matou ʻosi ʻaia te inu ti, pea matou fakamaʻa matou ma ʻanu, ʻo fakalogo leva ki te hola 6. Ko te hola 6, ʻe mole ke toe sio koe ki he tahi ʻe taka ʻi tuʻa, he ko te hola ʻaia ʻo te losalio. ʻE mo faikole fuli te ʻu ʻapi ʻi te hola pe ʻaia, ko te hola 6 afiafi, ko te hola ʻaia ʻo te. ʻI Numea nei? ʻI Numea nei. Matou faikole ʻi te ʻu kolo pe foki. Koia ka neʻe matou, ko taku ia, ko te maʻuli ʻaia neʻe hoki au maʻuli ʻi moʻoni ʻi taku matou hiki ki te kosi. Kaʻe ko te kamata mai neʻe maʻuli ʻaku matuʻa ʻi Teliano nei, ʻi tuʻa meʻa ʻaeni. Neʻe ko matou pe ia. Pea ko te kiʻi faigamalie ʻo te ʻomai ʻo taku ʻu matuʻa, neʻe haʻu taku tamai ʻo maʻu te kolonele, Kolonele Dix, ko te tagata mai Pilitānia. Pea neʻe kole gāue leva ia, neʻe fekau leva e Falani ke haʻu ia ia ʻo gāue mai ki Kaletonia nei, ʻo na fakagāueʻi la taku matuʻa, ʻo matou maʻuli fimalie ʻi te temi ʻae neʻe gāue taku matuʻa ki te tagata ʻaia. Kaʻe neʻe mole ko he maʻuli ke lelei feafeaʻi, kaʻe au mahalo ʻi te kau ʻUvea mo Futuna fuli ʻo Kaletonia nei, neʻe ko matou pe neʻe maʻu tamatou ʻu kiʻi sue, tamatou ʻu kiʻi meʻa gaoʻi ʻi te Noele. Io, ko te temi ʻaia. Temi ʻaia. Neʻe foaki mai e te tagata ʻaia, te Kolonele Dix, ko te matuʻa maʻuhiga ia ʻe logona pea ʻiloa ʻi te fenua ʻaeni, he ko ia neʻe na lagaʻi te ʻuluaki conserverie ʻaeni ʻi Uako, pea mo te fale fakatau kaloni ʻi Numea nei. Io. Ko te kiʻi matuʻa ʻaia pea neʻe gāue taku matuʻa ki ai. Pea hoki kamata leva te faigataʻa ʻo tamatou maʻuli, ʻi te ʻalu leva te kiʻi kolonele ʻaia ʻo ʻalu ki Ositalalia. Pea neʻe na kole ki taku matuʻa ke na ʻave matou, ke matou mulimuli ia ia ki Ositalalia. Pea fakafisi taku matuʻa. Pea matou nonofo ai leva ʻo kamata hū gāue taku matuʻa ʻi te sosiete neʻe higoa ko te SATMA. Gāue ai taku tamai. Pea matou hiki leva ʻo matou nonofo ki Fopū. ʻO matou nonofo ai la mo te kau matuʻa ʻae au ui atu, ko Petelo Umui, ko Soane Manufiua Tokotuʻu, ko Same Molekutu, ko Mikaele Filikekai, ko te kau gāue ʻaia, ko Sosafate Selui, neʻe au maʻu fuli te ʻu hahaʻi ʻaia ʻi te fale papa ʻaia neʻe higoa ko te Menuiserie Germain. Io. Koteā te ʻu fakamatala neʻe foaki atu e te ʻu tamai ʻaia, ʻe huʻu tafito pea mo tanatou gāue neʻe natou tuʻulaki ʻi te ʻu lameni? Neʻe ko te temi ʻaia neʻe ʻa te kau matuʻa ʻaia, ʻe au logologo pe ki tanatou ʻu fakamatala, neʻe mole ko he kutuga ia ʻe au logo atu ʻe mai neʻe mamahi. Mai tona ʻaluʻaga ʻae he ko te ʻu temi felāveʻi ʻo matou, ko te ʻu weekend, kua lau ʻi te temi ʻaeni ko te ʻu weekend, ʻomai natou kai ʻumu mo inu kava, pea mo soamako, mo fakafiafia. Kaʻe ko te tahi ʻu fakamatala ʻa te tahi kau matuʻa neʻe gāue lameni, ʻe au logo pe ki te kinakina mo te mamahi ʻo tanatou gāue ʻi te lameni mai tona ʻaluʻaga ʻae neʻe mole he lekula, neʻe mole he ʻu lao ʻo ʻuhiga mo te gāue. ʻE ke sinie pe koe te contrat ʻae ke ʻalu ʻo gāue pea neʻe mole he meʻa ia te contrat ʻaia. ʻE ke kamata hola fia, pea ke ʻosi hola fia, te ʻu koga feia. Io. Neʻe mole maʻu. Pea ko te tahi koga tafito au logo neʻe natou fakamatala te kau matuʻa ʻaia, ko te halofia. Ko te fia kakai, he ko te ʻu koga meʻa neʻe nonofo ai neʻe mole feʻauga ʻanatou meʻakai. Pea au logo ki te tahi ʻu fakamatala ʻe mole au fakahā heni, he mole au ʻiloʻi pe ko he moʻoni, kaʻe ko te ʻu meʻa fakalialia neʻe hoko ʻi tanatou ʻu gāue ʻaia ʻi te lameni. Io. Neʻe au felāveʻi mo te kiʻi matuʻa ko Sioli Manukula, te matuʻa Patele Bosco, neʻe ko te ʻu temi ʻaia neʻe mātou feʻolo tahi ake he neʻe mātou nonofo ʻi te ʻu koga meʻa neʻe higoa ko te ʻu cantonnement. Pea ko te ʻu cantonnement, ko te ʻu nofoʻaga ʻe ʻave ki ai te ʻu famili katoa, ʻo mātou nonofo fuli ʻi te cantonnement, mātou feʻiloʻi ake. Ko te ʻu koga tafito ʻae neʻe au sio ʻe fakamatala tafito nātou ʻae neʻe olo ki te vao, ki te gāue lameni, ko te ʻu koga ʻaia neʻe mamafa kia nātou, ko te tuʻania ʻo te maʻuli, pea mo te halofia pe leva. He neʻe tokolahi leva nātou neʻe mavae mai te ʻu gāue ʻaia, mai te kinakina mo te mamahi. ʻI tau fakasiosio la ʻa koe ʻi te ʻu potu ʻaia, neʻe ʻi ai hona ʻu lelei leva kia tātou, kia koutou ko te taʻiake ʻo te temi ʻaeni? ʻE feala ke tātou ʻe fakaliliu te koga ʻaeni ki te contexte ʻae neʻe ʻomai ai, neʻe tupu te ʻomai ai ʻo te kau ʻUvea. Neʻe ko te temi ʻae neʻe ʻi ʻUvea neʻe ʻuluaki tau mai ai te lotu, pea hoa mai mo te kau Amelika. Neʻe hage neʻe kua ʻata mai pe mai, neʻe kua ʻata mai pe te tuʻa hakau te tahi faʻahiga maʻuli. Neʻe kua sisio pe ki ai te kau ʻUvea. ʻE feala pe ke tou lau, ko te ʻu matuʻa ʻaia neʻe sakefisiuʻi ki ʻUvea. He neʻe ʻomai ʻo gāue, kaʻe tukuhau ki ʻUvea. Neʻe mole ko he ʻu tukuhau ke feafeaʻi, kaʻe neʻe ko te temi ʻaia, neʻe ko te foʻi falā, ko te 200 pe ko he foʻi 1000, neʻe ko te toe falā lahi. Pea neʻe ko te maʻuli la ʻaia ʻaʻaku neʻe au maʻu leva ʻi te ʻu taʻu 60 ki te 70 tupu. Neʻe ko te koga ʻaia neʻe au sio mata he neʻe au maʻuli leva. ʻAe ko te fai ʻo te ʻu foyer, ʻo te ʻu pea mo te tānaki paʻaga ʻae ke ʻave ki ʻUvea. Neʻe ko he meʻa neʻe feala ke au lau ʻi te temi ʻaeni, neʻe sakefisiuʻi ia mātou ki ʻUvea, ʻuhiga ko ʻUvea. He neʻe ko te ʻu paʻaga ʻaia, neʻe lelei age pe kia mātou, ki tamatou ʻu matuʻa ke mātou olo ako, he neʻe mole heʻeki nātou maʻu lelei te ʻuhiga ʻo te ako. He mātou hili ako mai pe ki te olo ki te gāueʻaga, tō manioka pea mo te tō fusi. ʻI Kaletonia nei? ʻI Kaletonia nei. Neʻe ko te ʻu kiʻi fakakaukau pe ʻaia ʻa te kau matuʻa, ke nātou fai te kupu ʻaeni fakafalani ko te améliorer lʻordinaire. Pea neʻe ko te ʻu koga tai ʻaeni ʻi te ʻu temi ʻaia, neʻe ʻosi fuli te geluʻi e nātou, pea mo te fagota e te kau finematuʻa heni. Feia ki Paita. Neʻe ko tomatou maʻuli ʻaia. Pea neʻe teitei hage pe ko te maʻuli ʻae ʻi ʻUvea. Neʻe hage pe ko te maʻuli ʻae ʻi ʻUvea, neʻe ko tona kiʻi kehekeheʻaga pe leva, he ʻi ai te ʻu kiʻi koloa neʻe mole maʻu ʻi ʻUvea, kua mātou kamata maʻu leva ʻi heni ʻi te tuʻu te lakaga ʻaia. Kaʻe ko te koga tafito, kapau ʻe kita fakasiosio lelei atu ki te hisitolia ʻa te kau ʻUvea ʻaia, ʻae kau ai ʻaku matuʻa, neʻe mole he kau poto ke feafeaʻi te temi ʻaia. He neʻe sakefisiuʻi mātou, kaʻe ʻave te falā ki ʻUvea. ʻE feala pe kau ui feia mo fakanounou. Kaʻe neʻe ko te koloa neʻe tuku mai e te kau matuʻa ʻaia kia mātou ʻaeni, mole ko he koloa ia ʻo te paʻaga pe ko te ā. Kaʻe neʻe nātou tuku mai te ʻu meʻa ʻofa ʻa tatatou agaʻifenua, ke mātou logoʻi kehe age. Hage la ko te sacrifice, hage la ko te fakaʻapaʻapa, ko te feʻofaʻaki, ko te ʻu koga ʻaia tafito neʻe ko te ʻu meʻa ia ʻe au fakamālō ʻaupito kia nātou. Kaʻe na la ko mātou ia ʻaeni Kaletonia nei, ko mātou ia ko te kau papalagi. He mole mātou ʻiloʻi mātou te ʻu koga ʻaia. Kaʻe neʻe ko te koloa lahi ʻaia neʻe tuku mai kia mātou e te ʻu matuʻa ʻaia, ko te ʻu meʻa ʻofa ʻo te agaʻifenua, ko tomatou pe agaʻifenua, tomatou ʻuhiga ʻUvea. ʻI tau fakasiosio la pea mo tau fakafuafua koe ʻuhiga pea mo te ʻu koga ʻaeni kua ke tuku mai ia te ʻu tamai pea mo te ʻu faʻē ʻa tātou neʻe nātou gāue ʻi te lameni ʻi te temi ʻaē. ʻE feafeaʻi la kapau leva neʻe ko te taʻiake ʻaenī ʻo tāua? ʻE tālava? ʻE mole feala ia ke fakatatau. He ko te kau mātuʻa ia ʻi te temi ʻaia neʻe ko te kau mātuʻa neʻe faʻa, he neʻe maʻuli nātou ʻi te maʻuli mamahi mo kinakina. Kapau ʻe ʻi te temi ʻaenī ʻe tou ko tātou, mole tou feala tātou, he neʻe tou maʻuli ake tātou ʻe ʻi ai te foʻi pane mo te meʻa vali pane. Kae ko nātou neʻe ko te kiʻi foʻi puka kā pē ia pea mo te kiʻi moʻi vai neʻe laku ki ai te lau moli. ʻE au ʻui atu te koga ʻaia he au ʻiloʻi, neʻe au maʻuli. ʻE mātou ala ki te ʻu hou neʻe kua tutu pē te moʻi vai ʻo laku ki ai te ʻu lau moli, pea mo te kiʻi haka puka kā pē, pea hoki mātou olo ako. Kae neʻe mātou lalahi ake leva mātou kua ʻataʻata te maʻuli. Mole pē feala ia ke fakatatau te ʻu temi ʻaia, he mole ko he ʻu temi ʻe feala ke fakatatau. Te kehekehe. Kae ʻe fakaʻaluʻalu pē te temi ki muʻa, pea mo te puli ʻo te ʻu koga ʻaia ʻa tatatou ʻu mātuʻa, ʻa tatatou ʻu tamai mo ʻa tatatou ʻu faʻē neʻe gāue ʻi te lameni, he neʻe ko te ʻu fafine neʻe faʻa gāue pea neʻe ko te faʻa kātaki. Neʻe ko te ʻu fafine neʻe faʻa kātaki pea neʻe ʻofa. ʻOfa moʻoni. Pea ko te ʻu tagata ia neʻe ko te kau toʻa pē ia. He ko te temi ʻaenī, ʻe mole feala ia ke tou ui tātou ʻi te temi ʻaenī ʻe tou lavaʻi te gāue ʻaia. He neʻe mole gata pē ki te gāue neʻe faigataʻa. He ka faigataʻa te maʻuli, pea faigataʻa mo te foʻi ʻulu. Ko te nofo tuʻania pē feafeaʻi te ʻapogipogi. Ko te ʻu koga la ʻaia neʻe tau mo nātou. Kae ko tātou ia ʻi te temi ʻaenī, ʻe feala pē tata maʻu hata kiʻi meʻa ki te ʻapogipogi, mole tou tuʻania te ʻapogipogi ke feafeaʻi. Kae neʻe ko te temi ʻa nātou, tāfito foki la ko te kutuga tatatou ʻu hahaʻi ʻaia neʻe ʻōmai neʻe fānau hahaʻi, ē. Ko mātou neʻe mātou toku kiʻi fāmili, tuagaʻane mo tehina ʻe mātou toko 11. Ko taku matuʻa neʻe toko 16. Pea ko taku tamai tokotahi pē. ʻE ina faigaʻi pē ke mātou maʻuli, ke ʻaua foki naʻa mātou masiva ke feafeaʻi. Pea neʻe ko te gāue ʻa taku matuʻa, neʻe ko te he meʻa neʻe higoa e te kau palagi, ko te domestique, neʻe mole gāue kinakina taku matuʻa ʻi te temi ʻaia, ʻi tana gāue ʻaē ki te kolonele. Pea neʻe kamata ʻalu leva ʻo gāue contrat, pea ʻosi mai pē hana gāue ʻi te SATMA, pea ko neʻe gāue leva ʻi te SICNC, ʻaē kua liliu ko te la SIC ʻi te temi ʻaenī. Pea ʻosi mai pē tanatou gāue ʻa te kau ʻUvea ʻaia ki te olo ki te société Chalotas, ko te fakahifo ʻo te ʻu koloa ʻaē ʻo te ʻu vaka. Io. Gāue fakakau vaka. ʻI te temi foki ʻaē. ʻEi. ʻOsi pē tanatou gāue ʻi te gāue ʻanatou, pea toe olo toe gāue ʻi te afiafi, hoki ʻōmai ʻi te hola 10, pea ko te maʻu pō, ke ʻaʻala hola 5, ki te tuli ʻo te gāue ʻaē. Te koia ʻe au ui atu, neʻe ko te kau mātuʻa ia ʻaia pea mo totatou ia taʻitupu, mole feala ia ke fakatatau. He ko te ʻu temi ʻe kehekehe. Ko te meʻa pē neʻe mātou logoʻi fuli pea mahalo ko te tamaliki fuli neʻe tokotaʻi ake ʻi te fenua ʻaenī, neʻe mātou ʻiloʻi te meʻa ʻaē ko te halofia. Io. ʻEi, neʻe ko te meʻa ʻaia ʻe feala pē ke li mai te kiʻi totogi ʻa te matuʻa, pea feala pē ke ʻaho 10 kua mātou lave ki he moʻi pipi pe kotea, pea ʻosi pē te kiʻi temi ʻaia kua ʻosi te kiʻi falā ia. Pea ko te inu tī pē leva ia ʻo fakalogo ki te fakaʻosi te māhina ke toe li mai te kiʻi foʻi piesi te matuʻa, kae neʻe mātou ʻiloʻi te meʻa ʻaē ko te halofia. Ko te maʻuli faigataʻa ia mātou ʻi tamatou kei veliveli ko te tau mo te koga ʻaia. Kotea la Mikaele ia tau ia taʻofi ʻo ʻuhiga pea mo te lau foki ʻaē ko Kaletonia, ko Numea nei, ia te ʻu gāue lalahi neʻe feala ke fai ʻi te fenua ʻaenī mo laga ake te fenua ʻaenī, ko te kau ʻUvea pē mo te kau Futuna neʻe nātou fai ia te ʻu potu ʻaia. Io. Ko Malia Nive ʻo ʻuhiga mo te kau gāue ʻUvea pea mo te temi muʻa pea mo te temi ʻaenī, heʻeki maliu te lauia ʻaia. ʻE faʻa pē te ʻUvea mo te Futuna. Ko te ʻu lanu ʻe au mahalo ʻe feiā tupu mai tanatou agaʻifenua, he ko ke logo pē ʻi te lau ʻi ʻUvea, te moe ʻaho pea mo te ā, ʻe ke vaʻi kita, ʻe maʻua ke fai hau gāue. ʻE maʻua ke ʻosi ke tō te laʻā kua tuʻu tou higoa ʻi te tohi ʻa Sesu mo te ʻAtua, ko te matuʻa ʻaenī neʻe fai tana gāue. Pea ko te ʻu laga gāue ʻaē neʻe fai henī, te ʻu gāue lalahi ʻaē neʻe fai Kaletonia nei, ʻo hagē lā ko te ʻu ala, pe ko te barrage de Yaté, pe ko te ā pea. Ko te ʻu gāue lalahi ʻaia neʻe fai e te kau mātuʻa ʻi te temi ʻaē. Ko te temi ʻaenī, ko te ʻu gāue lā ʻe ke sio pē ka ke takataka ʻi Numea, ke sio ki te ʻu fua fale mo te ʻu fua bâtiment ʻaē ʻe tuʻu ʻi Numea, neʻe ko te gāue ʻaia ʻa te kau ʻUvea. Pea kua hoko atu pē te ʻu taʻi tupu ʻaenī mo te ʻu taʻiake ʻaenī, kua nātou hoko atu pē te faʻa gāue ʻaia ʻa ʻUvea mo Futuna. Mole au ui atu au pe ʻe au mahalo, he ko te ako ʻaē ʻe fai kia nātou ʻi tanatou agaʻifenua, koia ʻaē ʻe feiā ai ia nātou ʻe faʻa gāue mai tanatou maʻuli ʻi te agaʻifenua. ʻE kita sio atu ki he meʻa ʻe tonu ke fai pea mole kita fakatalitali ke ʻalu ʻo fai te gāue. Pea kua tou fakagaoʻi pē foki tātou, ʻe au manatuʻi ʻi taku kei veliveli te ʻu mātuʻa ka mātou fai he ʻu gāue, kae tule moe mai he tahi pea ke logo atu koe ki he losalio kua lagaʻi mai he koga meʻa. Tala ko te vaʻi ia te kiʻi matuʻa ʻaē he kua tule moe ia. Koia lā ʻaē au ui atu, ko te koga ʻaia ʻe feala ke tou lau, ko te moʻoni. Neʻe faʻa gāue tatatou ʻu mātuʻa pea ko nātou ʻaia, neʻe nātou fai te ʻu gāue lalahi ʻaē ʻo Kaletonia nei. Ko te temi ʻaenī, ʻe au sio atu ki te ʻu taʻi tupu ʻaenī, ʻe au toe logo pē lā ki te lau ʻa te mole foki he tahi ia ʻe lava ʻalu ʻi te sisiga ʻo te laʻā, ʻo tuʻu ʻi te laʻā ʻo fai hana gāue ʻi te ʻu bâtiment. Ko ʻUvea pē ia mo Futuna. Nātou pē ia ʻaia, nātou lavaʻi te meʻa ʻaia. Pea mole ke ʻalu atu ki te ʻu leʻo ʻaē ʻi te ʻu, hagē lā ko te ʻu vigile. Mole ke ʻalu atu koe sio ki he niʻihi ʻe double car, triple car. Ko ʻUvea pē ia mo Futuna. Nātou ʻaia, nātou maʻu te koga ʻaia ko te faʻa gāue, ko te ʻu meʻa neʻe ʻofa neʻe tuku mai e te kau mātuʻa. Pea tahi ʻalu pē ia mo tona numelo ʻuhiga mo te ʻu meʻa ʻofa ʻaia, he neʻe foaki pē ia e te ʻAtua ki te tagata takitokotahi. Te fua, ke na ʻamo, ʻe mole feala ia ke na tuku ki ai he koloa mamafa, ʻe na tuku age pē te koloa ʻaē ʻe feʻauga mo ia. Au mahalo koia pē ʻaia ʻe mole tou tatau ia muʻa ʻo te meʻa ʻofa ʻaia ko te faʻa gāue ʻa ʻUvea mo Futuna. Mikaele, ʻi te taʻu ʻaenī, lau pē ʻi te māhina ʻaenī ʻo Sulio, ʻe feala ai leva ke fakamanatu ai ʻi ʻUvea pea mo Futuna pea mo te ʻUvea fuli pē ʻe maʻuli ʻi te mālama nei, ʻi te kātoa ʻo te taʻu 60 ʻo te tohi lao ʻa ʻatatou ʻu kui. Koteā ia tau taʻofi ki ai? ʻE au mahalo ʻe ke talanoa mai ki te statut, ʻio, ko te tohi lao ʻaia ʻe au ʻiloʻi, ko te tohi lao ʻaia ʻe lahi ʻi te ʻu kiʻi fenua ʻo te Pasifika, ʻe nātou fakaʻamuʻamu ki te kiʻi tohi lao ʻaia, he ko te hoki ʻe te kiʻi tohi lao ʻe fakagafua ki te hau ke pule faʻitaliha ki tona kele pea mo te lotu ʻaē ʻe loto ki ai, ko te ʻu koloa ʻaia ʻe maʻuhiga. Kae kapau ʻe kita haluhalu atu te efu ke tō, pea ʻe kita sio atu kua lahi te ʻu meʻa ia neʻe fetogi ʻi te tohi lao. Kae ki te maʻuli ʻa tātou ʻUvea, kae tāfito ki ʻUvea mamaʻo, au mahalo ko te meʻa lelei kia nātou te nātou maʻu ʻo te kiʻi tohi lao ʻaia pea ke nātou taupau. Pea mole au talanoa leva au ke feafeaʻi hona loloto ʻo ʻuhiga mo te tohi ʻaia, he mole au maʻuli au ʻi ʻUvea, ʻe ʻi ai pē te ʻu hahaʻi fakapotopoto ia pea mo te kau popoto ʻo ʻUvea mo Futuna, ke nātou gāue ʻi te tohi ʻaia ke ʻuluaki he lelei ʻo tanatou maʻuli ʻi ʻUvea, pea mo tanatou maʻuli fakatahi mo Falani, he au mahalo ko te tāfito ʻaia ʻo te ʻu puani tāfito ʻaia ko te pule, ko te tokogaʻi ʻo tatatou puleʻaga hau. pea mo te lotu, pea mo tatou puleʻaga Falani. Au mahalo ko te ʻu mālohi ʻaia ʻe tolu ʻe na puleʻi ia ʻUvea, ko te hau, ko te lotu, pea mo te puleʻaga Falani, te leta. Io. Au mahalo ʻe au tuku pe te fehuʻi ʻaia ke tali ki ai e te ʻu hahaʻi ʻe mamata mai ki ai, he ko te koga ia ʻa nātou, ko nātou ʻae tonu ke nātou gāueʻi te koga ʻaia. Ko ʻeni leva siʻota temi felāveʻi, Mikaele Selui, ʻi te afiafi nei kua ʻosi leva. Koteā la hau fakaʻamu ʻe feala ke ke tuku mai mo tāpunuʻi ʻaki ʻeta talanoa? ʻE au fakaʻamu pe ki te kau ʻUvea ʻae ʻe au higoa nātou ko te kau ʻUvea Niu Kaletonia. Ko tana ʻuhiga ko te kau ʻUvea ʻaia neʻe tutupu heni. ʻE au fakaʻamu ke popoto ia nātou ʻi te fakatau ʻo te agaʻifenua ʻae nātou maʻuliʻi, ʻae mai ia tatou ʻu kui, ʻo fakatau ki te maʻuli ʻo te temi nei. Pea au fakaʻamu ki ʻUvea ke toe lelei age foki la te taki ʻo te fenua, pea mo te fakatuʻu ʻo he ʻu matani gāue, ke toe lelei kehe age te maʻuli ʻae ʻo ʻUvea, pea mo faigaʻi pe ke ʻaua nātou falala tuʻumaʻu, tuʻumaʻu pe ki Falani, ʻae feala ke tou fai hatatou puleʻaki ʻi ʻUvea ke tou pule pe ki tatou maʻuli. Te lua poini au fia ʻavatu kia koe Malia Nive he fakaʻapaʻapa lahi ki te ʻaluʻaga ʻo tau folau mai ʻi te vaha, ʻe au fakamālō ʻaupito he kua ke haʻu ʻo kumi te tahi kiʻi vaega ʻo ʻUvea neʻe mavae mai ʻi te tahi ʻu temi atu ki te fenua ʻaeni, pea kua ke haʻu ʻo kumi tanatou maʻuli, tanatou hisitolia, pe koteā te kua liliu te kau ʻUvea ʻaia ʻo ā ʻi te ʻaho nei. ʻE au mahalo kua tou aʻu pe ki te temi ki te tuʻakoi ʻae ʻo te agaʻifenua ʻa tatou, kua tonu ke tou popoto pea mo tou fakakaukauʻi he tahi ʻu réforme ʻo te agaʻifenua ʻi te fenua ʻaeni, he ko te maʻuli ʻa matou ʻu mātuʻa mo tanatou agaʻifenua neʻe natou tuku mai kia matou ʻi te kauvai ʻaeni ʻo te maʻuli. ʻE feagai ʻi te kauvai ʻae atu ʻo te tuʻu mai te société faka-occidentale. ʻE tonu ke matou popoto ia matou te fakatuʻu he ʻaliso, ke matou maʻuli tahi fakalelei mo te ʻu lanu kehekehe, pea mo te société ʻaeni kua matou maʻuli ai. Koia ʻe au fakamālō ʻaupito atu Malia Nive ki tau fia agavaivai pea mo tau folau mai foki ʻi te vaha ʻo haʻu ʻo kumi te ʻu koga ʻaia naʻa mo tou puli naua. Pea ʻi muʻa leva kāiga ʻo hatatou matafaiva ʻe foaki atu heni he fakamālō ki te tuagaʻane ʻaeni ko Mikaele Vaimuʻa Selui. Ko te taʻu 2016 kāiga neʻe mako ai ia te palokia ʻaeni ʻo Hihifo ʻi te malaʻe lahi ʻaena ʻo Sagato Soane. Ko ʻonatou teuga ʻe mole he lea, he kua kotou māhani pe ko te palokia ʻaeni ʻo Hihifo ʻe kofuhina pea lanulanu ʻonatou ʻu sisi mo ʻonatou kahoa, pea tui fio leva ia te ʻu ʻatu foki. Ko te pailate ʻo te foʻi mako ʻaia, ko te potu ʻaeni ʻo Salomone Logote, ʻaeni foki kua nofo pea mo te kavega ʻaeni ko te Uluʻimonua. Tou matafaiva. Tagata lelei, meʻe lelei, toe taulekaleka, kāiga, mole kei au piko au ʻi te sio ʻo te meʻe ʻo te vaivaiʻaga ʻaeni ko Soane Amato. Ki te hoko atu leva ʻo tatatou talanoa, ʻe ʻosi ia te mako kāiga, pea kua tou hoko mai leva ki te ʻu paki taʻofi. ʻAe foki kua kotou mahani pe ki ai ko te manatuʻi. Pe ʻe feafeaʻi ia te fakaʻaluʻalu pea mo te ʻu gāue ia neʻe tuʻulaki ia e te potu ʻaeni ʻo te fono tuʻumaʻu, neʻe ko te taʻu 1995 ʻaia kāiga, kua matou fakaafe koutou ke kotou mamata mai ki ai. 9h30 ce matin, les membres de la commission permanente présidée par Moliloto Napolé, en présence du chef des travaux publics et du nouveau secrétaire général, monsieur Lanou, se sont rendus sur les principaux chantiers de l'île. Première destination, l'aéroport d'Hihifo, où aucun problème majeur n'a été décelé. Suite de la visite du côté de Holo, où deux nouvelles cuves offrant 500 mètres cubes de stockage d'eau sont en train de voir le jour. Le bétonnage sera terminé dans 2 mois et la mise en service devrait se faire en novembre 95. Dernier chantier, plus problématique, la route entre Malaefoʻou et Kolopopo, longue de 740 mètres. Surtout la route de bétonnage de Malaefoʻou-Kolopopo, il y avait le problème foncier qui maintenant qui était un problème qui est réglé. Et maintenant, le travail se fait en entreprise, enfin, suivi techniquement par le service DTP. Donc, suite à cette visite, quel va être votre travail maintenant ? Ben, maintenant, nous allons continuer à examiner d'autres dossiers en délibération, surtout toujours sur le problème des opérations sur Futuna aussi, parce qu'il faut penser à Futuna aussi, il y a aussi des opérations à réaliser, mais la prochaine commission se déplacera à Futuna pour voir, malgré qu'on a déjà vu il y a 2 semaines, mais vous savez, il faut toujours être sur place de temps en temps pour pouvoir stimuler les différents travaux. Un véritable aéroport international digne de ce nom, un réseau d'alimentation en eau efficace sur toute l'île, des routes aux normes, voilà qui prouve une volonté de développement de la part du territoire. Prochain rendez-vous pour la commission permanente dans 15 jours sur les chantiers de Futuna. Ko te hiva leva ʻo te Mōnite nei kāiga, ko te foʻi māholo ʻaeni ʻo te Togahau. Ka kotou logo pe ki te higoa ʻaia ko te Togahau, kua kotou mahani leva ki ai ʻe maʻu ai ia Saki Hautaʻulu. Pea tokoni leva kia ia ia te potu ʻaeni ʻo Sakopo Hakula. Lupe Toga. Ke silou ki te taulekaleka, kau tala atu siʻoku mamana. Kia koe ko te fine tau sola, ko au loto ke ke haga ʻo ʻiloa. Kua fualoa siʻaku manatu, mo siʻoku kua fia ui atu. He ʻe talu pe taku sio atu, vale ai siʻaku fakakaukau. Siʻaku Lupe Toga, neʻe au fili tonu. Kāiga, pea kua kovi ʻo siʻoku ia fia meʻe pea mo te lupe numea ʻaena ko Sakopo Hakula. Ki te ʻu potu ʻae neʻe tōtō ʻi te ʻaluʻaga mo tatou felaveʻi ʻi te afiafi, ʻe au kole fakamolemole atu. ʻApogipogi kua toe foki mai.